Tere tulemast! Rõõm teid tervitada. Mina olen Marin, jagan mikroinvestorina rahatarkust ja üks väga oluline teema rahatarkuse teekonnal – raha teenimine. Ja sellepärast palusin siia spetsialisti, Instagrami mentori Katriini rääkima, kuidas Instagramis raha saab teenida. Ja pange usinalt chatti ka küsimusi, et minul on ka siin küsimusi ette valmistatud, et midagi olulist ei jääks küsimata, aga julgelt küsige, et siis küsin neid küsimusi ka. Katriin, tutvust alustaks ennast ise, palun. Tere! Tervist kõikidele, kes mind teavad, ei tea. Mina olen siis Katriin ja tänaseks ma olen, kui ma peaks endale mingi tiitli panema, siis ma olen ettevõtja ja lahkusin palgatöölt alles septembris, nii et ma olen siin värsked selline, värsked nii-öelda ettevõtja, kuigi ma tegelikult 2 aastat juba teen seda, aga täiskohaga nii-öelda siis paar kuud. Ja alustasin ma siis eesmärkide planeerimise mentorina ja liikusin kuidagi hästi ilusti sujuvalt Instagrami teemane ja tänaseks olen siis Eesti esimene Instagrami mentor, kes õpetab sissetulekut suurendama või sissetulekut tekitama läbi siis Instagrami. Koolitan igapäevaselt absoluutselt erinevaid inimesi, alustades ettevõtetest, lõpetades isikliku brändidega ja lifestyle kontodega. Nii et tõesti kõik, kes kohal on ja kõik, kes salvestuses, pigem tegelikult nendele, kes kohal on. Küsige küsimusi, sest et minu mentorlus maksab tänaseks 800 eurot, konsultatsioon on 120 eurot. Nii et kui teil on küsimusi, siis kasutage seda võimalust, et siin saate tasuta vastuseid enda küsimustele. Vahaga, see raha mul kõlisema kõrvus, et õige teema on. Ja täpselt. Ja nii äge, et sa oled ju Hispaanias praegu, et tervitused siit lumisest Hiiumaalt, et täna on enamus päevas sadanud laia paksu lund, et ma just mõtsin koju sõites, et noh, päris äge on muidugi enne jõulu on lumi, ja, aga et ma ei kujuta ette, et sa oled seal soojas päikse käes, ei, valge sul akna taga on ja meil on juba pime. See on natuke tõesti veider, et sellist jõulutunnet üldse ei teki, aga ma olen järgmise nädala pühapäeval tagasi Eestis, nii et jõuludel ma olen ikka kodus. Saame siin tilusti lumega loodetavasti vastu võtta. Aga lähme siis selle juurde, et kuidas Instagramini siis jõudsid? Sa ütlesid, et kuidagi sujuvalt see toimus, aga noh, midagi sa pidid tegema või kuidagi sa juhtus? Jaa, tegelikult tõesti, nagu ma ütlesin, ma alustasin eesmärkide planeerimise mentorist või sellest teemast ja raamatute teemast, sest et see kõnetas mind tollel hetkel ja see olin täielikult mina selles teemas ja ma hakkasin seda kõike läbi Instagrami jagama. Ja kuna ma ei teadnud täpselt, kuidas seda siis teha, siis mul oli endal Instagrami mentor, kes õpetas mind, kuidas Instagramis jagada seda teemat, mis siis sind kõnetab, mida sa tahad inimestega jagada. Ja mul konto hakkas väga kiiresti kasvama, inimesi tuli juurde, kliente tuli juurde ja inimesed hakkasid mul küsima, mitte seda, kuidas ma eesmärke saavutan, vaid seda, kuidas ma läbi Instagrami siis raha teenin ja kuidas ma siis Instagrami arendan. Ja lõpuks mulle tundub, et 6 või 8 kuuga minu nii-öelda eesmärkide ja planeerimise mentorist, minus kui eesmärkide planeerimise mentorist sai Instagrami mentor ja tänaseks ma siis täiskohaga koolitangi sissetulekut ja tekitama Instagramist. Et selline nagu huvitav üleminek, aga siin võib olla ka kommentaar, et või noh, märkus, et vahest selleks, et aru saada, milles sa oled hea ja mida sa võiksid teha enda elus, peab lihtsalt kuulama teisi ja vaatama, mis neid huvitav on ja mida inimesed küsivad sult ja mida nad näevad sinus. Ja see näitab, kui mis vajadus inimestel on ja nad näevad, et sina saad neid aidata, et see on nagu selles suhtes nii ideaalne nagu viis on. Ja. Täpselt, jah. Mis sa siin neid koolitsi mainid, ma pean vahepeal natuke tuhka pähe raputama, et ma ei ole väga tubli õpilane olnud, et sellepärast, et ma tahan vaata kohe kaasa teha, tahan mõttega kuulata su videosid on ja see on natuke olen kuulanud, aga et praegu on käimas veel, praegu saab ka veel ühineda on ja. Ja. See, millest sa räägid, siis see on riilide koolitus, ehk siis riilidele suunatud intensiivkursus. Et see on ka üks huvitav asi, mis ma olen aru saanud, et inimestel on nii kiire elutempo, et keegi ei viitsi neid selliseid 4-6 kursusi teha, kõik tahavad intensiivi on ja kohe praegu anna mulle infot, ma teen ja siis hakkan on ju, ma ei tea, kasvama ja arenema. Ja samas noh, see on nii oluline osa sellest noh, Instagramist toimetamisest. Aga tuleme tagasi selle juurde, et sa ütlesid, et sa hakkasid on ju ise jagama, aga miks sa valisid just Instagrami? Väga hea küsimus. No jah, tegelikult sotsiaalmeedia platform on palju. Põhimõtteliselt valikus oli mul Facebook veel. Ja noh, YouTube'i ma ei kaasanud, sest et YouTube on mega keeruline.
eriti alustuseks, eriti siis, kui ei ole sellist fundamenti. See nõuab oskusi, teadmisi, nii et Insta või see YouTube läks kohe nagu no, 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 go. Siis oli variant on ju Facebook. Facebook oleks hea variant olnud, kui ma oleks hea teksti kirjutaja. Ma ei kirjuta väga hästi tekste ja siis ma sain aru, et Facebook ei ole minu platform. Plus ausalt öeldes mulle tundub, et tollel hetkel ma juba tundsin, et Facebook hakkab, noh, ma ei saa öelda, et ta täitsa välja on surnud, aga ta ei ole nii kerge sisse tuleku allikaks platvorm, vähemalt minu jaoks tollel hetkel ma ei näinud seda. Ja TikTok mulle tundub, et äkki siis ei olnudki veel seda või siis ta oli hästi algfaasis, nii et seda ma ka ei kaalunud. Ja siis Instagram oli kõige parem variant, sest et Instagramis on olemas kõik elementid, mis aitavad väga kergelt müüki teha. Ehk siis on storyd, kus sa otseselt suhtled inimesega, on olemas postitused, on olemas nüüdseks reelid on ju, ja laivid olid. Et tegelikult kõik elementid olid olemas, plus Instagram on väga lihtne platvorm, kus ilma või ütleme nii, minimaalsete teadmistega on võimalik väga kiiresti kasvada ja väga kiiresti endale mingi ettevõte või isiklik bränd üles ehitada. Mm-hmm. Ja see Facebooki kohta minu mõelest, mul on ka selline tunne, et ta on nagu alles veel. Ja. Aga, noh, teda ei saa kasutada. Noh, ei saa tegelikult võrrelda neid, kuidas sa neid kasutad. Et tegelikult ma arvan, kasutajana saame ka sellest aru. Aga eriti, kui sa seal toimetad, nagu üritad inimestele infot jagada, siis no, see on nii teistmoodi. Aga jõuluks läks sul seal. et, nii, vabandust. Aga missugused need võimalused siis on raha teenida, et inimesed kuidagi nagu tahaks on ja aga ei vii neid kahte asja minu mõelest nii hästi nagu kokku või kuidagi, et nagu tundub nii keeruline või et mis moodi see siis käib või et noh, sa ei lähe ju lihtsalt raha küsima või et kuidas see nagu käib on ja et hakkame sellest rääkima. Ja tegelikult tõesti ma ise olin ka väga nii-öelda meist või imestunud, kui ma sain aru, et wow, Instagramis ei olegi tegelikult üks variant, vaid on mitu ja kõikidele on neid võimalusi seal. Ma ise tänaseks jagan võib-olla niimoodi kahte kategoorias inimesi või sellist sissetuleku võimalust inimestele. Üks on see, kui sa oled ise pildis ja teine on see, kus sa oled nii-öelda kaadri taga või sind ennast ei ole näha. Ja mida see siis tähendab, ma kohe räägin ka. Aga põhimõtteliselt, kui sa oled ise pildis, see tähendab seda, et sul on enda ettevõte, mis seal siis tegutseb, müüb enda tooteid või teenusi enda jälgetele. Ja teine variant on see, et sul on isiklik bränd ja sa isikliku brändina müüd enda teenusi või kolmas variant on see, et sa oled lifestyle konto, ehk siis sa oled influencer ja sa olles influencer, olles suure jälgeskonnaga konto, saad teha koostööd erinevate brändidega, erinevate ägedate, ma ei tea, ettevõtetega ja nii edasi. See on siis üks variants, aga see eeldab seda, et inimene on esiteks mingis alas juba või ettevõte on mingis alas ikkagist ekspert, et kui me räägime siis isiklikust brändist, siis sul peavad olema teadmised mingis valdkonnas ja see võib olla absoluutselt ükskõik, sa võid olla kokk, sa võid olla treener, arst, kes iganes on ju. Kui on ettevõte, siis seal on kõik nagu selge ja kui on lifestyle konto, siis tavaliselt need on sellised kontod, kus inimene on valmis jagama enda elu, tale meeldib jagada igapäeva tükikest enda elust, võib-olla mingit kasuliku sisuga vahepeal näiteks, et ma ei tea, kuidas teha rohelist teed õigesti või ma ei tea, kuidas kokku panna mingit kohvreid reisile. Ja läbi selle siis nad teenivad raha. Noh, mina siis konkreetselt müün enda kursusi, koolitusi, konsultatsioone, mentorusi. Ja teine tegelikult kõige huvitavam variant on see, et kui inimesel ei ole näiteks väga konkreetseid spetsiifilisi teadmisi, ta ei saa pakkuda meil coachingut või mentorlust või midagi, sest tal ei ole ju seda neid teadmisi, siis on lahe variant hakata pakkuma teenusena ettevõtte kontode või isikliku brändide kontode haldamist. Eks siis sa õpid ära, kuidas näiteks Instagram töötab, kuidas teha storytellingut, kuidas teha story, siis kirjutada postitusi ja siis sa hakkad pakkuma seda teenusena. Ja siin ei ole tegelikult ennast ju näha, aga sa teed ägedate ettevõtetega koostööd. Ja nüüd reaalsus on see, et see toimib. Eestis see ei ole veel nii levinud, välismaal on see täiega levinud. Eestis me oleme veel kinnis nendes nii-öelda suurtest meediaagentuuridest, kus on erinevad inimesed on ju ja nemad haldavad siis. Aga tänaseks see trend on tõusmas praegu ja ikkagi tekib inimesi, kes pakuvad seda teenust ja ettevõtted kasutavad seda, sest see on palju odavam.
Rääkimata sellest, et ei ole isegi võib-olla vahest vaja kontot hallata, vaid võib ka pakkuda ju ettevõtetele ja sisuloojatele enda teenust. Näiteks minul endal tiimis on, noh, praegu kõiki neid ei ole, aga noh, on olnud. Näiteks on olnud inimene, kes vastutab sisu eest, ehk siis ta aitab mul välja mõelda sisu, mida ma võiks jagada. Tema tegeleb sellega, et analüüsib minu elu, analüüsib mind ja ütleb, kuule, Katriin, räägi sellest ja paneb plaani paika. Mul on olnud tekstikirjutajad, mul on olnud tekstitoimetajad. Meil on IT-inimesed, kes aitavad on ju ka jällegi kogu seda äri üles ehitada. On olnud fotograafe, ühesõnaga kõiki erinevaid inimesi, kes aitab mind minu tiimi ja läbi selle tegelikult teenivad ka sissetulekut. Aga noh, see eeldab loomulikult seda, et inimene kuidagi mingit moodi on ennast maha müünud siis ettevõttele või isiklikule brändile. Ja et need on mingid oskused omandanud, on ju. Täpselt, jah. Et need on üldiselt sellised võimalused, mis ma praegu näen ja tegelikult ka see sotsiaalmeedia haldamine. Ma arvan, et see on selline täitsa lolli kindel variant, kus lihtsalt läbida paar kursust, vaadata YouTube erinevaid kanaleid, õppida ära mingid baasteadmised, võtta väga väikse summa eest paar kontot, teha portfoolio valmis endale ja hakata hinda tõstma. Et tegelikult see on nagu variandina olemas. Ja rääkimata sellest, et noh, ma praegu mõtlen, mul on mõned õpilased, kes on disainerid, on ju jällegi palgatöö kõrvalt, tulevad koju, õhtul teevad paar checklisti, paar PDF-i, saavad selle eest, ma ei tea, paar sada euri, on ju. Noh, üli hea, mugav võimalus ka teenida raha. Ja et sellised need nagu võimalused on praegu, mida mina vähemalt näen. Ja et mulle tundub ka, et tihti mõeldakse nagu ainult influencer saaks raha teenida, on ja, aga et seal kõrval on nii palju, vaata, et see sinu tiim on ja on nagu hästi, noh, nagu ettevõtus ikka lihtsalt sina toimetad Instagramis, on ja, et noh, ei seostata nagu sellega. Jah, täpselt, see on väga, väga õige, et üldse, noh, võib-olla selline natuke teemast välja, aga mulle tundub, et üldse inimesed panevad väga palju endale limiite piiranguid peale, et tundub, et oh, ei noh, mis seal Instagramis ikka, seal on ju kõik nagu nii keeruline raske ja siis me paneme mingid piirangud, aga tegelikult me ei näe, et noh, ma nimetaks seda niimoodi, et tegelikult Instagram on siuke maa, kus et me ei näe, et raha on lihtsalt meil jalg ees, lihtsalt võta kogu see kokku ja võta endale ja pane panka, et võimalusi on, aga siin on oluline hakata analüüsima, et see on see, mida inimesed ei taha tihti veel teha ja nad ei taha võtta korraks seda päeva kahte, et aru saada oota, aga mida ma tahan, mis mul hästi välja tuleb ja mille eest ma saaks raha küsida. Et seda nagu üldse ei tehta. Ja et sa ei lähe ju lihtsalt külmalt raha küsima, on ju, et sa ikkagi pakud midagi. Aga võib-olla alustakski sellest, nüüd alustaks ja jätkaks sellega, et kuidas siis alustada, nii mõtlen, et ma tahaks, on ju. Ma saan aru kõigepealt mõtlen, mida ma oskan, mida ma võiks pakkuda. Aga siis lähen sinna Instagrami, ma ei tea, esimest korda näiteks. Ja siis ei tea, mis siin nüüd tuleb teha. Et juba sa oled nii palju siit asju nagu maininud. Noh, ma arvan, et tarbijatena enamus teavad. No, postituus, story, reels. Kas sa pead neid kõiki tegema? Kuidas sa nende vahel valid? Kuidas sa otsustad, mida kus teha? Jaa, no jah, tõesti, et esimene loomulikult samm on alati see, et aru saada, millest ma olen valmis rääkima, mida ma tahan rääkida, on ja see on selline enda analüüs, enese analüüs ja sellest tavaliselt vähemalt mina ja minu õpilased, nad teevad alati mindmapi. Ehk siis tuleb selline mindmap, kus on need teemad, mis ja kuidas. Edasi tegelikult väga palju sõltub sellest, mis on eesmärk. Kui eesmärk on näiteks, noh, kujutame, et ma olen mõjuisik, ja ma tahan lahedate brändidega koostööd teha, siis aru saada, et mõjuisikutele on kõige tähtsam, mis täna toimub. Ma väga vabandan. Jõulud lähenevad. Mul lamp ei taha üldse normaalselt töötada, aga noh, vahepeal saab nalja siin siis. Et mõjuisikule on kõige tähtsam loomulikult visuaalne pool, sest et inimestele meeldib vaadata niisama ilusaid kontosid, ilusaid reise, ilusaid tüdrukuid, ilusaid mehi, kõik selline ilus. Ja see ilus tegelikult ta toobki su kontole väga palju erinevaid inimesi ja üleüldiselt mõjuisikutele ei ole vaja mõelda sellest nii-öelda inimeste või jälgijate kvaliteedist. Et seal on lihtsalt oluline, et oleks massiliselt palju neid inimesi, kellele siis hiljem näiteks mingit brändi promoda.
Ja loomulikult selliste kontodel on oluline siis jällegi kasv ja seetõttu ma soovitaks kohe keskenduda sellele, et teha alguses kasvõi 9-12 ägedat ilusat visuaalset postitust ja siis peale seda hakata tootma riile, sest et riilid, need on need asjad, mis tasuta, kui me räägime tasuta on ja tasuta toovad inimesi kontole. Ja seal on palju nüansse, et millised riilid toovad, kas nad toovad, kas mul on strateegia paigas ja kõik need asjad, aga üldiselt jah, rääkida siis mõjuisikutes siis riilid. Siis noh, ja loomulikult highlightsid ja bio ka, et need on sellised tähtsad elementid seal. Kui me räägime näiteks isiklikus brändis, siis isiklikus brändis on oluline müük. On oluline müük see, et inimesed ostaksid sinu teenust või sinu toodat, mida sa müüd. Või noh, ettevõtete puhul ka tegelikult. Ja siin me rohkem räägime tegelikult müügi mõttes kahest olulisest aspektist, et inimesed peavad usaldama ettevõtet või isikliku brändi eksperdina, ehk siis selle valdkonna tõesti nii-öelda tuntud tugeva eksperdina või spetsialistina ja teiseks nad peavad aru saama selle ettevõtte või isikliku brändi väärtustest, et kuidas ta elab, miks ta neid otsuseid teeb, mida ta igapäevaselt üldse nagu teeb, on ju, et need asjad on olulised ja see on see, mida peab lihtsalt hakkama kontos näitama, et kui tegu on siis näiteks meil treeneriga või coachiga, siis ma pigem soovitan hakata tootma storiesid, kinnitama neid highlights ja keskenduma sellele, et kogu aeg, ma ei tea, kas üle päeva, siin ma räägin mingist ekspertlikust teemast, siin ma räägin enda väärtustest. No isegi ei pea rääkima väärtustest, võib lihtsalt näidata seda, et ma ei tea, ma loen raamatuid, see näitab kohe seda väärtust, et eneseareng on sinu väärtus, eneseareng on sulle oluline. Ma veedan aega perega, see näitab, et sinu väärtus on pere, et me ei pea otseselt alati rääkima sellest. Ja niimoodi üle päeva ekspertlik väärtus. Selliste kontode puhul on oluline mitte nii palju jälgijate arvu vaadata kui kvaliteeti, et inimesed oleksid tõesti sinu või selle konto siis sihtrühm ja selleks ma üldiselt ka soovitan alati riile teha, aga siis rohkem ekspertlikumaid riile, mis on konkreetselt sellel teemal seotud, et tuleksid kontole need inimesed, kes tunnevad huvi selle teema vastu. Need lisaefektid meil ka tasuta enu inna sees. Need on täitsa tasuta inna sees. Hispaania omad, veel Hispaanias. Fiesta, vaata, hispaanlased on ju kõik peol, on ju kõik fiesta. Fiesta sai läbi, nüüd on fiesta. Ja meil on ka nii põnev siin, et need tuled sobivad väga hästi siia. Aga mulle jäi kõrva, mulle õhtsalt meeldis see, vaata, sa ütlesid seda, et eks ka mõju isik, et ta peab alustama, et minu meelest nagu postitsed unustatakse nii tihti ära, et noh, see peab algul seal kontol midagi olema, sa mainisid ka, on ju peo peab olema, kes sa üldse oled ja mis sa siin teed. Ja noh, üldse ei ole lihtne teha, minu mõnes, ma olen seda nii kärdanud viimase aja. Ma ei tea, ma arvan, et kui me sinu videoid vaatan 100 korda teen ümber veel, ja et noh, kuidas ikka parem oleks, ja endale tundub nii selge. Ja nii selge. Ja siis, aga et kui sul ei ole ühtegi postitus, siis sa tundud mulle alles, noh, sa ei nagu ei ole seal või nagu toores või sa ei ole valmis või et mis ma siin jälgima hakkan, on ja et noh, seal võibolla sul ei ole ka highlights veel tehtud või et miks ma peaksin tulema sind jälgima kohe nagu esimeste hulgas, kui ma veel ei teagi, mis asja mulle pakkuma hakkan, on ja aga sinul võibolla see hetk, mis ma sind oleks hakkanud jälgima, nüüd on möödas, võibolla ma ei näegi sind mitte kunagi seal enam, on ja et hästi tihti selle peale minu mõelest ei mõelda, et no tore, küll sa mõtled riilsi teha ja see on ka tore, aga ma vaatan see riilsi, tulen su kontole ja seal pole mitte midagi näiteks. Täpselt, jah, täpselt. See on väga, väga huvitav asi ja tegelikult et nii ongi ja see on nagu tööintervjuul või päris elus on ja me otsustame, kas meeldib meil inimene või mitte umbes 3 sekundiga. Inimene astub sisse uksest ja kohe on see arvamus olemas ja sama on kontoga. Me saame 3 sekundiga aru, kas see konto huvitab meid, kas ta tundub huvitav või mitte. Ja siis tegelikult sealt edasi tuleb eriti huvitav asi, kus no, kursusel ma nimetan seda 3 sekundi reegliks ja 3 tunni reegliks, kus inimene tale nii väga, ta meelib sinu konto, ta jääb kinni su highlightsidesse, ta vaatab igat su highlightsi ja igat su riili, igat su postitust. Minul on niimoodi, et
et vahepeal, kui inimene tuleb mind hakkab jälgima, ma näen ju, no, et keegi hakkas followima on ju ja siis ma vaatan, et see inimene hakkas likeima mu postitusi, mis oli täiesti all ja siis hiljem hakkas reageerima viimastele highlightsidele. Näiteks, et minul on ka niimoodi või mina olen seda raamatut lugenud ja siis ma saan aru, et okei, okay, vau, wow, see inimene hakkas mind jälgima, ma ei tea, tund aega tagasi ja siis ta on terve tunni lihtsalt surfanud ringi kontol. Aga see eeldab seda, et konto on täidetud sisuga ja see eeldab seda, et on eeltööd tehtud on ju. Et loomulikult nipsust ei tule mitte mingi asi, et kahjuks see nõuab eeltööd ja üldse tööd. Ja see, noh, mainisid seda olulist asja ka, et mis me võibolla ka tihti unustame ära, nii mina hakkan nüüd toimetama, aga kellele? Et kes see inimene on, mida ma talle pakun ja kes ta on? Ja, et see minu mõnes ka, kõigile sobib või, et mul üks kõik, kes tuleb või nii. Et unustatakse see üldse ära nagu küsida, et kellele ma seda teen üldse. Ja, no. Ega sul see on mingi komandani tunde ei tule, et peab uksed kinni panema. Aga vahepeal on üks küsimus tulnud, ma võtan selle ära vahepeal, et Karolina küsib, et kuidas teada, mis summat Instagrami mõjuisikutele reklaami eest pakkuda? Postitus, story. Kas paluda saata mõjuisiku hinnakiri? Jaa, tavaliselt mõjuisikutel on hinnakirjad olemas, et ma ise töötan ettevõtte jaoks nii-öelda mõjuisikute koostööpartnerina ja üldiselt suurdematel mõjuisikutel on hinnakiri olemas, nad võtavad, ma ei tea, per story, näiteks, et minu story maksab 30 või 50 eurot ja minu postitus maksab 100 või 150 eurot ja siis sealt juba oleneb sellest, et kui palju sa mida tahad, ta arvutab sulle kokku selle summa. Ma pööraks võib-olla suurt tähelepanu sellele, et mis on mõjuisiku statistika. Et tal võib olla, kahjuks mul on see kogemus olnud, 20 000 jälgijat, aga teda vaatab stooridest näiteks 1500. Ja mul on siis väga suur küsimus selle kohta, et mis lojaalsus seal kontol on ja kas on mõtet maksta sellele mõjuisikule, ma ei tea, näiteks 500 euri selle eest, et tõenäoliselt mitte lojaalsed inimesed vaatavad neid stoorisid ja sealt tõenäoliselt ei tule ka müüki. Sest et väikestel kontodel näiteks, ma ei tea, kuni 10 000, tavaliselt nende stooride vaatajate arv on 1500, 2000, 2500 on ju, et võib-olla siis võtta pigem väiksema sisulu ja maksta selle vähem, saada paremat kvaliteetsemaid nagu neid jälgeid, kellele reklaamitakse midagi, aga üldiselt jah, et me ikkagist räägime sellest, et tavaliselt hinnakirjad on olemas ja pigem küsitakse raha. Et tänapäeval me ei ole ära liikunud sellest, et ma annan selle toote saa, tee mulle reklaami. Pigem küll. Mul tuli mõjuisikutega ka see meelde, et me tihti mõtleme ka, et mõjuisikud on ja ma ei tea, kümned, tuhanded jälgi, et paljud ongi, on ja. Aga on ka tegelikult sellised, kas vähemalt nišikad, mina olen ise jälgin paari, kellel ei ole üldse nii palju jälgi, et ma vaatan minus palju vähem näiteks, hästi palju koostööd, aga nad teevadki ühte spetsiifilist asja ja järelikult teevad hästi, nad ei oleks neid koostööd asju ja nad räägivadki sellest ja oma eluga ja et see on endal sul kaju põnev ja et sellepärast neil ongi see, et see ei tähenda seda, et sul on mingi tohutu suur jälgijaskond, no midagi ikka peab olema muidugi. Ja täpselt, et tegelikult noh, väga mitmed ettevõtted eelistavad tänaseks ka nii-öelda mikroinfluensereid, ehk siis neid täitsa väikse, ma ei tea, 1000 kuni 7000 kuni 10 000 on ju, kuigi noh, ütleme 5000 ei ole päris mikrokas enam, et see on ikka selline Eesti mõttes päris okei ja jah, et jällegi tegelikult ei tohi vaadata neid numbreid, ei tohi vaadata jällegi, et peab vaatama, mis on see lojaalsus seal, kas inimesed usaldavad seda influencerit, kas nad ostaksid, kui ta midagi soovitab, et selles mõttes see on oluline siin. Karmen küsib väga huvitava küsimuse, et kas nii nimetatud studygrammide tegemine võiks ka olla kasumlik ning oleks mõtet teha? Samas endale meeldiks teha, kuid samas ka mingid kasu saades. Ma küsin alustaks, mis see on, et mina küll ei ole kuulnud. Ma ka ei ole, aga ma arvan, et studygram, ma eeldan, et see on selline ekspertlik äkki Instagram, kus jagatakse ainult nii-öelda ilma inimeseta, ma eeldan siis sisu, tarka sisu. Kas on see, mida siin arvestatakse? Tavaliselt need kontod sisaldavad minu arust mingid sitaate, quote, inimest ennast siis ei ole näha, aga aha, jah, ongi jah. Et sisu, mis on siis nii-öelda suunatud ainult sellele targa sisule ja küsimus.
Küsimus oli siis selles, et kas see on... Mis ta on mõtekas teha? Raske on vastata olen, et mis on eesmärk. Mis on sinu eesmärk? Kas sinu eesmärk on teenida raha? Okei, jah, võib-olla sellega saab, aga siis peab olema välja mõeldud mingi strateegia, et kuidas sa seda teed, et kas sa müüd siis kursusi või enda raamatut või mida sa seal siis müüd ja kuidas sa seda teed. Kas sa teed reklaami seal või sa ei tee? Jah, pigem selles mõttes sellised kontod, kus on ainult kasulik sisu, nad lähevad inimestele täiega peale, aga nad lähevad peale, ma arvan, seni kaua, kuniks seal ei ole müüki. Kohe, kui tekib müük või vähemalt vähegi tunne, et reklaamitakse midagi, siis kohe tegelikult sellest ei saa, sellest ei ole enam Stadigram, siis kohe on nagu ikkagist ju mingisugune konto, kus midagi inimesele pakutakse, müüakse. Kui niisama seda teha, no siis jälle tekib küsimus, miks, et ma viimasel ajal on aru saanud, et noh, mina isiklikult, ma arvan, et ma olen veits selles mõttes materialistlik inimene, ja? Et ma väga tihti mõtlen sellest, et kuidas mina saan sellest kasu ja noh, paratamatult ma võin väga palju seda tasuta sisu anda, on ju, aga lõppkokkuvõttes ma pean kuidagi endale toidu ja leiva lauale saama, nii et siin on see alati minu mõte, aga võib-olla teistele on teistmoodi. Ja eks see minu mõelest ka, noh, sa ei saa ju lõputult tasuta teha, et keegi peab ju selle lõpuks kinni maksma. Ja. Ja, aga mul see müügiga tegelikult tekkis selline mõte ka veel, et meil on selle müügi vastu nii negatiivne tunne. Ja, noh, eestlase parim müük pidi olema agressiivne ootamine. Ja, noh, ma kõik teame, kui edukas see on. Ja, et ma siin istun ja ootan, et miks ta ei osta. Ja. Aga noh, tegelikult ju müük ei pea olema teaga sellist, ma ei tea, pähe määrimist või et noh, meie eesmärk on ju, et aidata ja, või et sulle võiks see sobida ja rõõmu pakkuda. Noh, mis mured sa rahendab, mis probleemi on ja et võib-olla see nagu üks asi ka, mis meid nagu hästi palju tagasi hoiab selle poolt on ja et noh, nagu sa ütlesid tegelikult päris hästi, et kohe kui sa tunned seal Stadigramist, et nüüd tahab mu raha kätte saada on ja et siis on nagu juba hakkab, et ei tea, mis siin toimub on ja et mina olen siin mingil teisel põhjusel on ja aga et kui see nagu nii muu seas nagu loomulikult tuleb, et siis see ei tohiks väirida. Ja ma arvan, et see on üks selline müükide võlust, et kahjuks või noh, müükide võlust selles mõttes, et seda saab erinevalt teha ja erinevalt moodi ja paratamatult kõik ei oska seda teha hästi õigesti, aga see on asi, mida saab ära õppida. Ja kui mina astusin sellesse ettevõtte maailmas, siis mina kartsin tohutult müüa. Ma ise vihkan, kui mulle müüakse midagi, ma täiega vihkan alati LHV neid ja Luminori poisse, ma lähen suure ringiga neist mööda, mõtlen, aitäh, mul on kõik olemas, ma ei taha midagi. Ja samas ma sain aru, et noh, mingi hetk ma tegelikult töötasin selle probleemiga, et ma saan aru, et Katriin, et palun tööta see asi läbi. Ja ilus, väga hea lause oligi see sama, mis sa ütlesid, et aga miks sa müüd seda? Tollel hetkel mul oli siis eesmärkide planeerimise mentorlus, maksis 30 eurot kuu, aga ma kartsin ikkagist väga müüa seda. ja siis mul mentor ütles või noh, coach, et aga miks sa müüd seda inimestele või miks sa pakud seda inimestele? Ja siis ma ütlesin talle, noh, et see on ju nii lahe, et ma aitan inimestel teha seda, seda ja seda ja siis peale seda neil on eesmärgid ja see ja see. Ja siis ta ütles, et noh, nagu tal ei osanud isegi mitte midagi mul öelda selle peale, sest ütles Katriin, aga see on ju vajalik inimesele. Ja ma ütlesin, jah, ja temal on raha anda sulle selle sinu teadmiste teenuste eest, on ju. Ja lõpuks kuidagi mu mindset muutus, et ma sain aru, et lõppkokkuvõttes müük ei ole see, et ma müün sulle midagi, mis sulle jääb seisma, on ju kuskile kappi, vaid ma müün sulle teadmisi ja jah, sa võid tasuta neid saada YouTubeist, palun väga, aga lihtsalt nad ei ole eesti keeles, nad ei ole struktuurselt, nad ei ole läbi kellegi on ju proovitud, katsetatud, tehtud, et selles mõttes sa sellest maksadki tegelikult, et sa ise ei pea läbima kogu seda teekonna. Ja minu mõelest ka, et noh, on muidugi tasuta infot võimalik saada, aga kas sa oled valmis nii palju aega sinna panustama, igasugust kvaliteeti enne sealt kõik välja otsima, mis üldse sobib on ja selle veel, noh, nagu sa ütlesid, on ja süsteemi veel panna ja siis sa oled nagu rahul ka või teise poole, et miks sa siis arvad, et keegi peaks tahtma tasuta sulle kogu aeg teha. Ja tegelikult me seda tasuta ei hinda üldse nii palju.
Vot see on kõige olulisem asi tegelikult siin jah, et tegelikult millal see motivatsioon tuleb leida kogu seda infot, hakata selle kallal töötama, sest et see on tasuta, sa nagu ei hinda seda ja see on üks põhjus, miks minu näiteks mentorused enam ei maksa 30 eurot ja nad ei maksa ka 500 eurot, on ju, et nad on kallid, sest et nad esiteks tulevad sinna inimesed, kes on super motiveeritud, kes võtavad maksimumi ja pluss lisaks sellele, ka minul on sellest kasu, sest et kui inimene võtab maksimumi, ta teeb kõik, mis ma annan talle, mis ma ütlen ja ta saavutab tulemused. Versus see, et ma müün 50 euroga, inimene ei ava isegi seda kursust ja siis pärast ütleb täiega mõtet tuli ka. Et see on selline, jah, sõike müüja kallilt on väga raske, aga samas on tegelikult õige ka. Ja pärast, et lahti ei teinud, aga üldse tulemust ei tullud millegi pärast. Katrin, milles on asi? Tahaks raha tagasi. aga nii on nagu vahest, on ja, et aga mul ei tulnud tulemus, siis tuli meelda, ma ise vist ka ei teinud nagu midagi, et noh, võtta selle veel. Ja ma arvan ka, et väga paljud mingil põhjusel loodavad näiteks, et kui, ma ei tea, su märkmiku või päevikut osta, et siis äkki ise raha pangakontole kuidagi tekib, on ju, või äkki nagu see, need säästud ise kuidagi lihtsalt ilmuvad, et tegelikult ei ole, see on abivahend, mis aitab sul jõuda sinu punkti B-ni kiiremini, kvaliteetsemalt paremini, aga sa võid ise tõstma peppu toolilt ja hakkama tegutsema, on ju, et see on Ja ise sinna nagu kirjutama ja mõtlema, mis sa sinna kirjutad ja miks sa sinna kirjutad, et see ongi juba ju tegelikult see eesmärk, et sind panna mõtlema ja tegutsema, et üks asi sul juures, mis sulle ka kas või meelde tuletab, et oi, ma pole sinna midagi ammu kirjutanud, et järelikult äkki, kas ma ei ole ka midagi teinud, et nuke väike meelde tuletus. Aga võibolla veel natuke oleme tagasi selle juurde, et storyd ja reelsid, et kas, no okei, võibolla võiks mõlemad teha, aga kumb siis olulisem on ja mis nende nagu erisus üldse on, et see võibolla, noh, ma võinu video panna soorisse ka, on ja, et kuidas seal nagu orienteeruda selles maailmas? No ma ütleks niimoodi, et neid on loomulikult väga raske panna kas storyd või reelid, sest nad on väga-väga erinevad ja kui storyd keskenduvad ikkagi sellele, et tekitada lojaalsust, et suhelda enda jälgijatega, et rääkida neile storysid, on ju storyd, eks storytelling ja loomulikult ma ütleks niimoodi, et tekitada neis soovi soetada sinu teenust või toodat, siis riilide pigem mõte on ikkagi saada uusi jälgijaid või vaatama sinu storysid on ju, või jälgima sinu kontot või siis olemas olevaid inimesi, kes ei vaata su storysid igapäev, minna vaatama su storysid. Et tegelikult Instagram on super äge ja targalt üles ehitatud süsteem, sest et kõik asjad on omavahel meeletult nagu seotud ja sa saad inimest ühest kohast teise suunata ja ühest kohast on ju teise liigutada. Aga kui me paneme nii-öelda, noh, ikkagi tahame võrdusesse panna, siis ma ütleks jällegi oleneb eesmärgist. Alati tegelikult üldse siin kohas soovitan raamatud Start with Why. Alusta sõnast või küsimusest, miks, et miks ma seda teen, miks mul on seda riili vaja, miks mul on seda storyt vaja. Ja kui on eesmärk on jällegi müüa midagi, pakkud enda toodet või teenust, siis me pigem läheme storysse. Ja pigem tegeleme sellega. Kui on ikkagi soov näiteks rohkem jälgeid juurde saada, et brändidega koostud teha või näidata ennast brändidele, näidata enda tööd on ju enda käekirja brändidele, siis pigem me teeme riile. Aga noh, kui meil on väga palju aega, siis me teeme mõlemat. Et see on nagu selline ideaalmaailm, aga noh, kui seda ei ole, siis pigem jällegi oleneb eesmärgist. See, ja mulle meeldis see, kuidas ütlesid, et me unustame võibolla vahest ka selle ära, et sa saad liigutada inimest on ju siia sinna ja lisaks me tahame veel vahepeal neid kodulehele näiteks saata on ju, või kodulehelt kuskile mujale või ma ei tea, meililistist kodulehele, Instagrami, mis iganes on ju, või siis et tule liitu mu meililistiga on üks asi, mis sa pead ütlema seal on ju, meelde tuletama aegajalt on ju, et ma üritan teha kord kuus, et kuulge, et sealt saab tasuta head kraami on ju, et äkki sind veel ei ole seal listis on ju ja see ei ole ju selleks, et minul on tohutult vaja teie meiliadresse, vaid ja kogun neid on ju, vaid et äkki sul on vajalik see kraam, mis sa saad nagu tasuta abimaterjale on ju, et aga lihtsalt meelde tuletada, sest et me võibolla ka selle ära unustame, et
no inimene ei ole kogu aeg Instagramis, ta ei pruugi kõiki mu stoorisid näha, igat asja tal ei pruugi meeles olla, ta ei pruugi kõike märgata, mis iganes on ja et me peame natuke ka kordama, plus inimesed tuleb juusi juurde. Et, no, et me unustame ka selle, et okei, et võibolla vahepeal peaks uuesti ennast tutvustama, kes ma üldse olen, et noh, muidugi loomulikult loodetavasti sa nagu vaatasid, kes ma olen ja noh, eks aja jooksul saab ka seda teada, aga noh, et vahest võibolla võiks ju seda teha. Ja seda küll, et üldse see kartus korrata infot on mingil põhjusel väga suur. Jumal eest, ma olen ju juba 10 korda rääkinud, aga tegelikkuses on inimestel esiteks kuidas nad stoorisid vaatavad, klõpsivad kõik läbi on ju, ei vaadanudki. Unustasid ära, sest samal ajal laps karjus või koer, ma ei tea, tegi mingit paandust on ju. Ja noh, lõppude lõpuks siis, kui sa kordad, inimene näeb seda kolmandat korda, siis noh, minul vähemalt mind kuidagi, mul on üks kõik sellest, et isegi vahest on hea, kui ta ütleb veel kord, sest et alati sa ei saa sõna sõnalt korrata ju täpselt samat asja. Nii et kordus on väga okei, absoluutselt okei. Ja vahest võib see klõps käibki sul kolmandal või viiendal korral ära, et oi, see puudutab mind ka, et algul vaata, noh, see pole üldse mulle, et jah, mul on kõik sellega korral, siis mõtled, et võibolla ei olegi nii väga, et selles mõttes tasub jah, et ja kui ma minu jaoks on kordus, lähenki edasi, ega midagi ei juhtu ju sellest, et me võibolla nagu väga kardame ka seda, et seal ei ole nagu sellest suurt punast nuppu, et sina langend välja, mulle ei meeldinud see üks sõna sul siin. Ja unfollow saab panna, aga midagi sellest ka ei juhtu. Et, võibolla sellest ka rääkida, et kunagi vaata meie uudselt, noh, meil on raske see kaotusvalu ja see, et mind lükatakse kõrvale, et see, kui keegi ära kaob, et oota, mis mõttes, mul on üks siin vähemaks läinud umbes, et nii vaevaline see, aga et see ei ole ju tegelikult maailma lõpp. Ei ole ja ma selles mõttes ma saan väga hästi aru sellest tundes, sest ma ise tulin Instagrami maailma sellega, et igakord kui inimene liitus, siis puls tõusis, et nii tore ja igakord kui kaks läks ära, siis mõtlesid, et mis ma nüüd valesti tegin, kas tal ei meeldid mul see mõte, kas ma äkki tegin liiga talle ja noh, kõik need asjad on ju, aga lõpuks, kui noh, kui ma nüüd pikalt olen olnud, on ju peaaegu 2 aastat, siis ma saan aru, et lõppkokkuvõttes alati unfollow tähendab seda, et kas inimene ei ole praegu valmis sinu infot, sinu teenust, sinu valdkonda, ma ei tea, vastu võtma ja ta läks ära, sest ta tahab sinust puhkust, aga ta võib tagasi tulla, sest et mul on olnud neid juhuseid, kus inimene unfollowis, siis ma ajasin teda närvi, tuli tagasi ja siis ostis kõige kallima VIP-paketi kursusel, noh, kuidas on võimalik, et vahest ka nii juhtub. Või siis ta läks ära, aga ongi hea, sest tähendab, et teda lihtsalt ei huvita sinu see teema ja ta ei oleks tõenäoliselt mitte kunagi olnud ka sinu klient. Nii et siin on oluline ikkagi seda aru saada või noh, vahet teha sellel, et mina ka Triinina on ju või sina, ma ei tea, Triinuna, Tiinana, Evelinina on ju, et sa ei ole mitte kuidagi halvem või parem, tublim või mis iganes, kui inimene unfollowib, et see ei muuda mitte kuidagi sind inimesele. See on tema mingisugune nagu otsus ja sina jääd täpselt samasuguseks, lihtsalt lähed edasi eluga. Ja me ei saagi kõigile meeldida ja kõiki kõnetada ja võib-olla tõesti midagi ei meeldinud, aga mina olen ka seda tähele pandud, et tulevad mingid tagasiosad. Noh, kui seda ei tule, aga see ongi okei, et kui sind ei kõneta, et miks sa ikka mind siis jälgid, ega sa ei pea nii sama siin jõlkuma kaasas. Et see nagu nii vaata mu neid asju tead, et noh, nagu mõtlen ka näiteks meililistis, et inimesed, kes nagu lõputult mitte kunagi meile ei ava, et siis polegi mõtet ju olla seal. Kuigi meililistis ma olen küll niimoodi teinud, et tegelikult on mingi huvitav sari nagu neid meile, siis ma kunagi loen, et tegelikult on nii huvitav, aga mul pole praegu aega, et siis ootavad seal tükk aega. Ja vahest loen ka, et selles suhtes ei tasu ka sellest aasta ennast häirida, kui alati ei reageerita või et ongi, võibolla hetkel ei olnud aega, on ju mingi, et tullakse tagasi, eriti näiteks postitusi saab ju vaadata hiljem, et mina olen ka päris tihti olnud, satun uuele kontole, nii põnev, loe neid vanu postitusi, mõtlen ka disfere, et ta saab kogu aeg teavitsa, et mina olen muudkui laigin seal, aga kui on nii äge, siis noh. Ja muideks ma tuletan nagu kõigile meelde, et stoorides on ka nüüd laikimine võimalik, et ma panen tähele, et ainult samad inimesed hästi tihti, et noh, vahest tuleb midagi, aga kuna algul ei saanud, siis mul on selline tunne, võibolla kõik ei teagi, et saab laikida. Ma ise olen väga suur laik ja noh, tõesti kui meeldib, ikka ju laigid, et kuidagi midagi toredat on. Ja see on tõesti huvitav, et kui ma
viis aastat tagasi õppisin ise USA's mingi 8 kuud olin seal, siis mul ei olnud vist mitte kunagi nii palju laike tulnud kui seal, sest et see nagu riik kogu aeg kõik nad laigivad, noored laigivad on ju, mis on ka huvitav, et kontodel, kus on rohkem noori jälgeid, on hästi palju laike tavaliselt, sest et kuidagi see on neil rohkem sees. Ja siis ma mäletan, et ma tulin Eestisse ja mul lihtsalt boomsti mingi 300 umbes, ma ei tea, langes mingi 150, sest et Eestis on nagu mingi, mulle meeldib, aga ma laike ei pane sulle. et see on huvitav, et tegelikult ma pean ausalt ütlema, et ega ma ise suur laike ei ole ja vahest mul tekib see, et ma sisuloojana tahaks nagu laike, aga ise ei pane, on ju. Et kuidas see ei tööta ju nii, kui sa tahad midagi, sa pead ise seda ju ka tegema, sa pead ise ka ju no, siis andma ära, et vastu saada. Ja Svea ütleb, et ta ikka alati läigib, kui meeldib ja sõpradel alati läigin. Väga tubli mina ka. Et... Ja tegelikult ma mõtlen, mina sain ka sellest alles siia aru, kui ma ettevõtjaks hakkasin. Et siis sa saad aru, kui oluline see tegelikult on. See väike laik, sinul ei mõjuta see mitte midagi tegelikult, aga minul hakkab see natuke levima, et midagi ei ole teha, algoritmidele meeldib, on ju. Kuna paar laike juba hakkab kohe minema, on ju. Ja vahest võib nagu mingi täiesti ootamatu asi hakata kerima, sest et ma ei tea, üks inimene jagas väga aktiivselt näiteks. Või üks keegi kommenteeris, tuli uus kommentaar, läks nii põnevaks seal, on ju. Aga no mina üksi ei saa seda põnevust seal kogu aeg nagu tekitada, on ju. Ja, täpselt, ja see on tõsi, see on nii, jah. Nii et tänases siis võtke vähemalt üks reegel on ja pange like igale postitusele. ja no kui tõesti midagi on, et no okei, siin sa ei pingutanud, siis ei pea panema. Okei, kui see on, aga noh, lahkem võib ikka olla, et sellest ei juhtu midagi. Ei võeta panga arvelt maha, kuskil ei ole mingit limiiti, et no, selle kuu oma on sulle täis saanud, et seda me tõin ja rohkem ei saagi kasutada. Et need ei ole nagu sellest valdkonnast, et vabalt võib. Internet ei saa täis vaata, vahepeal oli nagu selle nali ka. Siis võibolla, vaata, me oleme nagu rääkinud sellest, aga nii naljakas, noh, me räägime, et sa pead teadma, miks sa teed ja mida sa teed ja kellele sa teed. Ja see kõik kokku on tegelikult strateegia, et investeerimises ka see strateegia sõna inimestele nii hirmutab. Aga kui sa selle võtad nagu lahti, mis see nagu tähendab, siis on loomulikult. Siis me ei saagi aru, Instagramis on ka vaja strateegiat. Reelsidel on ka vaja. Vaata, kui meil oli ükskord, oli meil intervju Katriiniga. Katriin kutsus inimesi, kes on nõustama ka vestlema ja mina mul omalikult olin nõus, et nii tore võimalus, aitäh selle eest. Ja siis Katriin küsib, aga miks sa teed need reelse? Ja ta on saa piinlik, mõtlesin, isse, ma pole mõelnudki selle peale. Nagu põhimõtteliselt lihtsalt, et nagu peab tegema on ja... Ja nagu see, mida ma sinna panen, nagu tundub endale nagu põnev ja vajalik ja nagu kasulik on ja, aga et noh, tegelikult ei oska nagu vastata, et ja siis ka siin toimetan, et vahest on nagu nii hea, kui keegi nagu kõrvalt sul küsib on ja, või näiteks kui siitki kuuled seda küsimust, mõtled, kas mul on see mõte või et miks ma üldse seal Instagramis olen, kelle jaoks ma olen, mis ma teen seal on ja, et vahega ajalt ka üle mõelda, sest et aasta tagasi polnud reelse on ja. Ei olnudki sellist küsimust, et Instagram muutub, ise muutub, su ettevõtte muutub nii palju, et no, sinul on ju ka mingi mega kiirelt olnud see kõik, mida sa tegelikult räägid. Nii hea nagu õppida sellest, et kui sa oleks nagu nende samade küsimuste juurde jäänud, mis alguses, no sa ei oleks ju siin. Ja tegelikult no, see on üks on ju asi, et... mulle tundub, et ma olen alati elus olnud selles mõttes selline mitte strateegiline, aga vähemalt mitte kaootiline, et mul on alati olnud üks asi ja ma olen pikalt tegelenud sellega ja kui ma väsisin ära, siis ma muutsin, aga mul ei olnud sellist asja, et kui miks ma ei näinud tulemusi, ma kogu aeg kaootiliselt hüppasin ringi, on ju. Et see on see, mida me, noh, mida me näeme Instagramis, me näeme seda kontodel, ma näen seda õpilastel, et ta hakkab pihta, ta teeb 3 nädalat ja siis ta ütleb, vist ei lähe peale see minu treeningud on ju, siis ma lähen, ma ei tea, näitan paletti on ju, siis ta läheb paletti ja siis inimesed on nagu, what, miks, kus see nüüd elsku tuli, hullemal juhul see, nad ei ole üldse kuidagi omal vahel seotud ja siis on nagu, ma ei tea, läheb kondiitriks on ju, treener läheb kondiitriks, mõtled, mis sul juhtus, et ma ei räägi sellest, et seda ei tohi teha.
loomulikult tohib, aga lihtsalt kaootilise inimese selliseid mitte struktuurseid ja mitte süsteemseid inimesi on kohe näha. Ja ma ütlen ausalt, ilma struktuurita, ilma süsteemita, ilma strateegiata on väga raske kuskile jõuda. Ja kõige parem strateegia, nagu for real ausalt ma näen seda, ma arvan, kõikidelt naisettevõtjatelt on see, et sa võtad ühe asja ja sa lihtsalt peksad ja surud sinna ühte sellesse asja, ühte valdkonna, ühte teemat ja siis sa saad toppida topist toppideks. Et nii ta on ja tegelikult ka noh, ja minu kiire kasta, ta, ma arvan, et sellise eelmine suvi oli mul esimene kiire hüpe, et ma alguses, kui me räägime nagu rahaliselt sellisest vahest, siis on alguses oli 30 eurot on ju mentorlus, ma mäletan väga hästi 200 euro, esimest 200 eurot, mis ma teenisin. Siis oli pärast selline väiksed koolitused, 35 eurot maksid, siis ma teelisin esimese 1000 eurot, siis oli esimene 1500 ja ma mäletan esimene suur boom käis ära, kui mul, ma tegin esimese Instagrami kursuse, millega ma teenisin 15 000 ja ma mäletan, et mul süda jäi seisma, sest ma mõtlesin, see ei ole võimalik. See ei ole nagu absoluutselt võimalik, sest et see oli poole aastaga. Ma alustasin siis jaanuar 2021. Ja esimene 15 000 tuli mul juunis või mais, mai lõpus äkki 2021, ehk siis eelmine suvi on ju. Ja ma mäletan, et mu süda jäi seisma ja seal tegelikult läks väga kiiresti edasi, sest et oluline selles strateegias üldse ettevõtluses ja üldse mingis asjas tegevuses on leida see õige võti, see õige on ju kood ja jätkata selle kasutamist. Et tegelikult ka ma usun, et ka investeerimises on niimoodi, sa proovid on ju erinevalt, kuigi ma ei ole väga tugev investeerimises, ma võin valetada on ju, anna mulle teada, kui ma valetan. Ja sa pead katsetama muidugi, jah. Ja katsetad ja kui sa tegelikult umbes leiad selle õige on ju asja, mis sulle sobib, millest sa oled hea ja millest sa saad aru, siis tegelikult sealt ju hakkabki kasvama, sest et kui sa sellest aru saad ja sa leidsid sellest ja sa tunned ennast seal mugavalt, siis sealt tulebki see kasv. Ja ei loobu sellest, on, et äkki on veel mingi parem asi, kui see nagu väga hästi toimib. On, ja, et, ja, aga just see ka, et sa ei anna nagu alla ka kohe, et minu mõelest ka hästi kiiret tulemust tahetakse. On, ja, nii endas üldse kui ka Instagramis, et meile tundub, et nii üle öö kuskilt tuli tekkisid inimesed. Ja. Tegelikuses kõik inimesed on kuskilt alustanud, neil on tegelikult tavaliselt aega läinud, sul peab nagu väga õnne olema, kui sul kohe lendu läheb mingi asi. Tavaliselt ollakse päris palju katsetanud ja just see, et sa ei anna nagu alla seal, et oi, nii sain 30 eurot vist ikka ei hakka tegema. Ja see on noh, trenniga, võtke kas või trenn näiteks, kui sa oled jõusaali, sa ei näe homme kõhu lihaseid on, ja sa ei näe mingit bitsepse lihaseid, ma ei tea, üle homme, et see on paratamatult ja selles mõttes jah, kellegil veab, keegi jõuab võibolla kiiremini, eriti äris rahas on ju kuskile, kellegil läheb pikemalt, et paratamatult nii on ja lõppkokkuvõttes tegelikult ka, mis on oluline, mis ma alati ka ütlen kõikidele inimestele mentoruses igal pool, palun, kui teile ei tulnud välja, siis mõelge, miks ei tulnud ja vahetage lihtsalt strateegiat ja pluss ka selle, noh, alati ka jällegi, mis vähemalt minu puhul mängis suurt asja on see, et enese areng. Sa pead kogu aeg uusi asju õppima. Kui sul ei ole raha kursuste jaoks, palun loe raamatuid. Ei saa osta raamatuid, mine raamatu kokku on ju. Et leia siis neid lahendusi ja hullem, noh, kõige hullem on see, et öeldakse, no mul ei ole raha, ei mul ei ole aega ka on ju. No siis tõesti, siis ma ei oska tõesti midagi öelda, siis sa jätki naiseks ja siis ei olegi mõtet üldse kuskile midagi tegema minna, et kui on siuksed vabandused, et noh, raha ei olnud, minul ei olnud ka raha aluses. Ma olin palgatööl, ma sain, ma ei tea, 1000 eurot kätte ja noh, oli siuke keskmine elu, aga siis ma sain aru, et okei, mis see äri on, lähen uurin on ja loen. Alguses võtsin raamatukogust raamatuid, siis hakkasin ostma on ju, siis noh, lõpuks ma olen Apollo brändi saadik, et saan tasuta raamatuid on ju, et aga see on protsess olnud ja algas see raamatukogust olles tudeng, kus sa loed tasuta neid. Et nii ta on. Vabandusi on alati nii lihtne leida, et noh, täpselt ma kuulen ka investeerimine täpselt sama. Mul ju pole raha, mul pole aega, et neid asju üldse uurida, mina ei saa.
ja kujutatakse ette, kuidas sa pead nagu nii palju enne uurima, kui sa üldse midagi teed. No Instagrami konto tegemiseks sa ei pea kuskil tohutult uurima. Ja sa saad ju seal vaadata, mis siis teised on teinud, et sellepärast me ju ka need lugusid räägime, sa saad teistelt ikkagi õppida. Muidugi sa pead enda nagu tee leidma ja sobiva, no, mis sulle sobib, aga et me jääme nagu sellesse kinni, nagu keegi peaks tulema mingi valmis lahenduse sulle andma, aja ka veel kuidagi ja raha sinna juurde ja siis, oh, siis ma teen. Et kui muidaks vaadata kõiki neid inimesi, ägedeid inimesi, kes on midagi saavutanud elus, siis neid kõiki ühendab paar suhteliselt sarnast asja ja üks nendest on töökus, see, et nad ei anna alla, nad töötavad kogu aeg ja selle nimel on ju. Ja väga paljudel on ka näiteks see, et nad lihtsalt on valmis vastu võtma seda, et kui midagi tuleb välja. Noh, ma arvan, et väga paljud inimesed oleks võinud, ma ei tea, teha mingit Zoomi kõne on ju, kutsuda eksperte kokku, aga kui paljud tegelikult seda teevad on ju, et palun väga, sa viitsisid kõikidele kirjutada, mõelda välja teemad on ju, mingi teha see Zoom, noh, et see on suur töö, aga noh, ja jällegi tegelikult kõik võiksid teha, aga keegi ei tee, noh, vähesed teevad on ju, see on see hea näide, palun väga. Ja aitäh ja nii tore, et tullakse, et noh, ongi, sa peadki ainult küsima on ja miks sa seda teed on ja et ma ei tee seda, et kuule Katri, mul ei ole midagi õhtul teha, et äkki tuled. Räägid minuga, et. Aga just see, et jah, sa teed ka nii hästi välja selle, et need vigu ei nähta selles mõttes vigadega või ebaõnnestumine isse, mis nüüd saab nagu tihti inimesed ei taha oma äri ära lõpetada, kui on tegelikult nagu aeg lihtsalt mööda näiteks saanud on ja isse see on mul ebaõnnestumine. Aga see ei olnud ju, see siia katsed, see proovisid, võibolla mingi aeg läks tegelikult üldse hästi, on, et me nagu õudsad seda kaotust ju kardame on, et, no, ja ongi valus ka selles suhtes, muidugi me oleme inimesed. On, ja. Nii, Kirsi ka ütleb, et vabandusi leidub kõigile alati nii palju, et tegusid vähe, no nii on, on ja no, muidugi me teeme kõik seda viga ikka. On, ja. Aga, ja. Ja ma siin võibolla mainin ka ühte huvitavat asja, et ma mäletan mul... Keegi kunagi küsis, et kui ma alles alustasin, et ma andsin hästi palju tasuta infot ära ja mult küsiti, et Katriin, et ega sai, noh, sa oled nii palju tasuta infot, et äkki siis keegi ei tule su mentorlusse, on ju. Ja ma mõtlesin sellest, et tõesti äkki ei tulda, sest et ma annan nii palju ära, on ju. Ja aastaid, noh, see mõte jäigi nagu mind kummitama ja aasta hiljem, äkki sellel aastal ma nägin mingit riili, kus siis inimene rääkiski sellest, et tasuta infot on nii palju, kui palju tehakse neid tasuta väljakutseid, tasuta webinare, mingid Zoome asju, aga ja seal antakse väga palju head sisu, aga kui paljud reaalselt võtavad selle sisu ja lähevad tegema, on ju. Et ka seda ei tehta, isegi seda ei viitsita teha. Just tulevad üritusele ei küsi küsimusi, on ju, noh, et nagu how? Ja teil on veel natukene aega lisaks küsida, et kindlasti olge hästi aktiivsed, et seda rohkem te siit saate. Aga Karmen on küsinud ja küsib, et kas algselt tuleks siis paika panna eesmärgid ja strateegia, et need tunduks nagu kõige olulisemad alustamiseks? Instagramist on ju räägime pigem siis. Räägime Instagramist, ma arvan küll. Ja et ma strateegiat kohe ei paneks paika, ma arvan. Instagramis minu aus soovitus on see, et lihtsalt alustada. Valida üks teema, mis sind huvitab ja lihtsalt go crazy, pane storiesid, jaga enda elu. Minul oli niimoodi, et ma näiteks, mul ei ole praegu mingit näidata, aga ala, ma ei tea, ostsin mingi küünla ja siis olin ise üli vaimustuses sellest küünlast ja siis ma jagasin storyt ja ostsin sellise küünla, leidsin ikki as sellise küünla, nii lahe küünal on ju. Ja inimesed lähevad täiega kaasa, et neile meeldib jälgida selliseid inimesi, kes jagavad nende tükikest enda elu, jagavad mingit kasulikku infot on ju. Ja selle teekonna vältel või selle teekonna ajal sa tegelikult lõpuks leiad seda, mis paneb sind põlema. Nagu ma ütlesin, mina ei jõudnud kohe Instagram mentorini. Ma jõudsin 6 kuud hiljem on ju, et aga ma pidin mingist asjast alustama, nii et kõige olulise on lihtsalt alustada, lihtsalt alustada. Siin on nii ja ma pean tõmbama paralleeli investeerimisega täpselt sama. Kõige tähtsam on alustada, kuidas sa alguses, muidugi sa ei tea mingit suurt strateegiat ja sinna jäädakse kinni. Aga ma ei tea nagu kõiki asju, aga ma ei tea, kus ma tahan jõuda. Alguses sa lihtsalt pead alustama ja siis sa õpidki selle käigus on ja ega sa ennem ei õpi ja tegelikult ju. Alles katsetades, alles praktiseerides, et mis toimib, mis sulle meeldib. Aga Tuuli küsib.
et mis ajaga võiks jõuda 100 jälgijani, ilma et nende enda isikliku kontolisti kohe alguses ei kaasa ja ei tüüta, et eeldusele, et postitad regulaarselt ja läbi mõeldult. 100 siis. 100 nädalaga. Oleneb teemast, tegelikult väga palju oleneb teemast, aga kui teema on selline, mis on suuremale, laiemale sihtrühmale, siis riile tehes, mingit laive tehes, postitades regulaarselt. Noh, loosimängust ma ei räägigi, loosimänguga saab päevaga teha 100, aga jah, ma arvan, et kui konto on valmis, siis paari nädalaga võiks nagu tegelikult saada. Ja, aga konto peab valmis loomulikult olema ja head sisu. Eriti alguses, kui te alustate, ma soovitan täiega palju toota ekspertliku sisu, sest et ekspertlik sisu on see, mis paneb inimesi nagu teid jälgima, teid vaatama. Inimestele meeldib saada tasuta infot, kuigi nad ei kasuta seda, aga neile vähemalt meeldib tunda, et nad saavad seda. Ja konto, kus on paljud kasuliku sisu ja inimesed ei taha seda ära kaotada, nad panevad follow. Nii et alguses tootke tasuta sisu, nii, nagu seda ekspertliku kasuliku sisu nii palju kui saate. Mul tuli üks hea lugu siia meelde sellega seoses, et no minu mõelest ka 100 on väga lihtne tegelikult saada, et seda ei pea kartma, et kui sul nagu kasvab, siis on juba natuke raskem, on ju, noh, siis sa ei tundu need suured ka need numbrid, on ju, et algul ju 20 tuleb oigu palju, on ju. Aga meie tegime niimoodi iljuti, et mikroinvestori tuleb kohe üks uus toode välja. Tegelikult ma arvan, me avame homme eelmüügi. Ja siis me tegime niimoodi, kõigepealt tegime konto, selle konto nimi on Räägiks rahast. Ja seal on lihtsalt minu need brändi värvid, aga sa tegelikult ei saa üldse aru, mis see on, isegi minuga ei seosta. Ainult võib-olla see, et mina olin ainus esimene jälgija ja see konto jälgib mind ainsana. Ja hakkas tulema jälgijaid. Ja siis, kui oli mingi 61 jälgijat, oli juba hästi kiirelt koos, siis tegime story, et nii tore, et te tulite, aga et kas te teate ka, miks te siia tulite. Et noh, nii tore, et tegelikult ei tea. Ja siis me nagu andsime vihjeid, et on mingi toode tulemas ja selle taga on nagu lugu, kuidas see tekis, et investeerimisfestivali Marko Olo ja Kristi Saare nagu tegid mingi väljakutse ja sellepärast me pidime Iiumaal kokku saama. Ja siis tulid teised Iiumaale ja siis Karolina, kes käis ka seal, siis ta läks tagasi ja siis tal tekis selle toote idee praami peal. Ja ainult seda lugu, ja see läks nii ilusti nagu lendu, on ja muidugi nemad ka jagasid, seda me tägisime neid, on ja tegelikult seal kontol ei olnud nagu mitte midagi ja nüüd tegime seda, tahtsime katsetada seda pusletükkidest, vaata, et pilt tuleb kokku, et siis sa saad teada, mis see toode on. Ja täna õhtul, kui tuleb see niimoodi kokku, et sa näed, mis see on, ja ma võin öelda, see on vestuskaardid, räägiks rahast. Selline kaardipakk ja tal on kaks poolt, et üks pool on, et me hakkame rääkima, küsin sinult küsimusi ja teine pool on see, et seltskonnaga, et kes meist on näiteks, ma ei tea, kõige suurem kooner ja paned talle ette. Ja, aga noh, et see on nii hea lugu, kuidas see nagu lendu läks, noh, mingi üle 500 tuli hästi kiiresti, nagu inimesed ei teagi, millest see tegu, sest see lihtsalt oli see, noh, nii huvitav ja sa teed selle asja nii põnevaks. Ja noh, me ei ole ühtegi riilise veel sinna teinud, sest me ei ole seal näokagi olnud, et noh, saab nii palju asju veel teha, aga see oli nii äge vaadanud, ma otsin, issa, mis nüüd toimub, nii kiiret pole ennemgi näinud, et mina arvasin, et mikroinvestor sai ka algul nagu päris kiiresti, aga et sõltub, mida sa teed. Nii et tulge kõik, siis räägiks rahast ka jälgima, et see on hästi äge. Täpselt, see on väga, väga lahe tähelepanek. Ja lihtsalt inimestel hakkas põnev vaata ja sa pead mõtlema, mis siin, kas sul endal oleks põnev siis. Kindlasti on inimesi, kellel ei ole, ma ei tea, ei viitsi seda puslet vaadata. Noh, siis ta võib tulla näiteks, ma ei tea, mõne päeva pärast vaatama, mis seal kokku sai, aga sa ei peagi igat seda tükki nagu jälgima. Ja ei olegi kõigile, nagu me oleme rääkinud, aga lihtsalt mõtle, mis võiks teistel ka nagu põnev olla ja nagu sa ütled, on ju ariv, et miks sa seda teed ja miks ma peaksin siin jälgima, võiks mõelda. Ja. See on alati ja kui arvatakse, et tegelikult teemad ju on otsa saanud, ma ei tea, millest rääkida, siis tegelikult nii ei ole. Alati on milleski rääkida, neid teemasid tuleb aina rohkem juurde. Lihtsalt jällegi me tuleme selle juurde tagasi, et inimene on laisk, ta ei viitsi välja neid mõelda ja ta otsib vabandusi. Mul on isegi reegel, et minu tiimi näiteks, mitte ükski inimene ei ole minu tiimis selline, kes ütleb, ma ei saa või me ei saa või me ei jõua. Okei, üks on, aga ta on lihtsalt mu äripartner ja elukaaslane. Ma ei saa midagi temaga teha.
aga üldiselt jah, selles mõttes, et kui minu tiimi peaks kunagi jõudma inimene, kes ütleb, ma ei saa, siis mul on selline tunne, et see on selline, noh, sa juba paned enda elul, enda mingi tegevustel risti peale, ja milleks seda on vaja. See tõmbad teisi ka maha, nagu seda kogu seda entusiasmi teha ja hoogu nagu. Teivi ütleb, et lugu mõne toote taga on alati nii tore kuulda. Ja siis on üks asi vaata, sa räägid ju storytellingust, et räägi seda lugu, on ja et inimesi huvitab, et mis see toode on, miks ta tekkis on ja noh, miks teie näiteks seal taga olete. Ja samamoodi Katriinile, et 1000-eurone palk ei rahuldanud ja see sündis mugavussoonist välja liikuma. Ning nüüd silm särab endale töötades teemal, mis endale väga meeldib ja toob teistele ka kasu vahva. Ja ta jätkab ka seda, et sa saad mehe mindseti suunda muuta, ole talle eeskujuks. Tean seda omast käest, kuid vastupidi. Kus siis ma arvan, et tahtmatult nagu nii oled juba eeskujuks, on ju? Et eks see mõjub ikka? Jah, paratamatult. Noh, meil on selles mõttes hea kombo koos, et ma alustasin küll üksinda, ta liitus hiljem natuke, aga meil on hea kombo, et kui mina olen selline äkiline kohe, siis tema on vastupidi korra pidurdame, korra vaatame, kas kvaliteet on korras, et selles mõttes, no jah, ja üldse tegelikult tulevikuks ka, et alati õiged inimesed on mega olulised, kui järsku teie teele satuvad õiged head inimesed, siis krabage nendest kinni ja tehke midagi koos, et üksinda on raske, aga koos on palju lihtsam. Ja see on nii hea siia lõpetuseks, et meil on aeg nüüd otsa saanud. Aitäh kõigile, kes küsisid. Aitäh muidugi Katriinile. Aitäh, et olite meiega ja loodetavasti panite hästi palju endale kõrva taha. Õnneks tuleb salvestus, saate mitu korda kuulata ja saab mingi aja pärast uuesti, kui no, mõni koht võib-olla üldse ei kõnetanud täna. Aga kõige olulisem on tegutseda, nagu sa ütlesid. Täpselt. Lihtsalt hakkate tegema. Homsest, tänasest leida kontod, mis motiveerivad ja ettevõtted, mis meeldivad ja lihtsalt hakkate liikuma. Kuhugigi küll see eesmärk lõpuks tekib ka teekonna jooksul. Just. Aitäh sulle, Katriin, ja ootame sind siis siia jõuluteelsesse koju. Aitäh. Ilusat õhtut. Aitäh kõigile. Tšau.